Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligaw City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman.
dapat nanggad ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan at sinisubok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at aral mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksea. Sa serbisyo Asin Riparo, tigdisa na sa Bicolnet TV. Kasurog kan Bicolano worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moksea sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Helen na Alpahara. Ano man na Alpahura. Kay Madam Milba Boss. Kay Sir Joey Corbilla. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugag, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Nganyang pungaldaw kita nin Miyerkules, Wednesday. Petsa 26 na kita kang Hunyo, taon 2024. Sabayan po nindon sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Re-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuyang palibot. Siyempre mga tugang sumanga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan na June 26. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, o ano mang klaseng okasyon yan ha. Sabi tabi papadan kang barkada ko, mapiesta man niya sa mo, magkaka-amnesya man ngaya ako. Diba yun ang barkada ko gito? Mapiesta man niya sa muya, magkaka-amnesya man ngaya ako. O di paratas na ngaya kita. Siyempre mga tugang pag may okasyon, dahil nang nagpaglingawan na sa kuyang perming tugon ha, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, wara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan na sa muya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Amen! Sige mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, aka si Mr. Hulbutana. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay tabi dyan ang bilog na tropa.
Mga tugang mga kabayan kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. Bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Bagong iyo tabi, Boss Ato, Sir Javier Bunsa. Bawal tabi ang kidit. Di kita magpaparakidit tabata ang istorya sa bida politika malay bungon. Arayo pa ang eleksyon pero magkakarelibong na kita. No. Ma'am Elena Valenzuela, good morning. Watching from Agna Humapon. Maray na agatabi sa mga kababayan ko dyan sa Bicol, lalo na sa mga taga-Tagoy, Toyanon. Kay Mona Lisa Rialobit. Good morning. Sa mga nakantabay sa tuya, paki-follow po kan sa muyang Facebook page sa BicolNet TV. Paki-like and share man tabi. And sabay naman po nindo so Facebook account ko, Manny Mox Sulbutana. At nakalive man kita duman. Paki-like and share na lang tabi. Ano? Mapakido-kido lamang po ako kang background mo. Sige, paita na tabi, Ma'am Elena. Baka paiton pa yang kang iba. Kumusta tabi? Oy, thank you. Thank you, Lord. May tubig na. May tubig na. No. Sir Jan Competente, may tubig na. Iruluwas na tabi sa mga planggana, balde, drum. Isaralod ta na iyan dyan sa pigbabagsakan kang ura. May tubig na. Gulaman kita ki pangugas. Ano ang mga reparo tangon yan tabi dyan kompetente na Miyerkules? Ako dakol na nagpipirit sa kuya na mag-istorya ka daw ngaya sa bida politika sa kada banwa. Kaya sa probinsya, sabi ko, day mo na ako matukar kaya. Makalibong pa, dakol pa po ang pwedeng mangyari. And dakol pa po ang pwedeng magkambyada. Habot taman po magpaluwas ki mga istorya na fake, peke. Dapat so sigurado. Pero makalibong na ngunyan tabi dyan. So dating magkaralaban baga kang inot sa politika, ngunyan magkaarapil na. So mga dating magkaarapil, ngunyan magkaralaban. No. Ang politika talaga di. Siguro ang mga politiko, mga politika, ding mga prinsipyo talaga, no? Kung may prinsipyo kang tao, pag politiko ka o kaya politika ka, pag may prinsipyo kang tao, day kagari dyan mahaloy. Yung kung may lingan na yan. So, dating magkaralaban, magkaarapil na ngunyan. So, magkaarapil, magkaralaban na ngunyan. O di, siyempre, burutasan iyan ki mga matitinding mga tataramon, so mga apo digdi, libak dum. Baga ngayon tabi, Chairman.
O siyempre, lilibakon ka ito so dati niyang pag-iriba. Istorya duman sa ibong. So sa ibong man, maistorya. Ay ano na tayo. Kaya ako tabi dyan, garihabo ko na maglog talaga sa politika. Maribok sa politika. Gari abo ko na maglog talaga sa politika. Gari, ang gusto ko tabi, Chairman Jodelyn Calio, gari maartista na sana lugod ako. Maartista na sana ako. Bakong iyo tabi, Busato. Sir Edwin Sistina kay Sir Lito Esteves Tuangki. Good morning, tabi idol. Makalibong tabi Sir Lito ade ang politika, kaya gari napapaisip ako, gari abo ko na maglog sa politika, gari gusto ko mag-artista na sana ako. Tapos ang kantahon ko tabi, Boss Ato, so bababaero daw si Ato. Pangyari tabi, Ma'am Nilia Marcaida. Pisil pala na, no? Binalo ko no'y muksa so aspalto digdi po sa may Samuya sa Taytay. Matagason palan ang naropo. Matagason na suspalto naropo so kamot ko pasa baga so pasa baga so tulang ko. Tinesting mo sa may puon kang palad. O nga tayo, binadol mo sa diri mo. Nailing mo na si Sir Javier. Parehas yan kan. Binalo ko baga ngayon duman so apod kini so nakatindog duman na purok. Ngaya purok uno. Binalo ko baga kung maray so pakagibon eh. Bako natumbang ngaya so purok. Tuwaga ngayon, hospital man ako. Ito pala, nakabangga sa purok. Iyo man na nangyari kay Sir Javier. Tinisting si Ispalto. Kung mataga, bakong hospital ngaya. Ingat tabi, ingat ha, ingat. Ang breaking news kasubanggi, mga tugang, so mag-arama na Duterte. Politika talaga, oh. So mag-aramang Duterte, Sir Lito Tuangki, sutulong Duterte, makandidato sa pagkasenador sa 2025 midterm election. Yan, ma-presidente baga si Sara. Yugo-yugod mo, puros Duterte na sana. Pangyari adi. Try mo to be actor. Coco Martin needs extra actor for Batang Quiapo. Sabi ni Sir Lito Tuangki. Naghahanap pa pala si Coco Martin adi ki-extra. Duman sa Batang Quiapo, Ma'am Joy Cargulyo. Ano do kung ma-apply man ng gada ko ta? Abo ko na mag-log sa politika? Ma-artista na sana ako? No. Kumaray sa artista tabi, Sir Lito Tuang kita, dawa babadil-badilon ka. Dahil ka man nagagada. Si Coco Martin nga ni, parang basis na binugbog. Bugbog sarado, binadil. Buhay pa baga. No. Maray ka ni mag-artist na tabi, Busato. Iyo, ma-artista na sana kita. Dahil man nagagadan bagang artista. Dawa, grabe na ang tama mo.
Ay, kaman magadan. Ay, nahilig mo na. Ma'am Amy Makapagal, good morning. Mabuhay ka po ng matagal. Para po sa akin, ikaw ang boses namin, mga senior boses ng makatotohanan na mabuhay katabi ng malawig. Salamat. Iyo panganian ng saro patabi Sir Lito Tuangki ang pigpo problema ko garihabo ko naman maging membro kan senior citizen. Ilinganan pa sistema tadigdi sa Pilipinas kung mahal. Senior citizen ka na, papara pa problema ka pa. Ayun na. Anon mga riparo tangon niya na Miyerkules, uy may mga bago tabing police car. Ang naitao na po, na-turn over dyan sa Camp General Simeon Ula, pero gari duman man sa ini sa Sursugon. Gari ang nagtao kay ni so, gobernador kan Sursugon. Oy, may pagbabago na tabi sa PNP checkpoint. Posibleng may iba na na mangyayari. Matapos tabin magpaluwas nin memorandum ang PNP sa pagkondukta ng checkpoint operation dyan sa mga motorista. Lingon ta. Oy, dangog mga barangay captain. May paninimbagan ka mo sa lahi. Kung may maaksidente dyan sa barangay nindo na kausa kang mga balag-balag na ayam, may paninimbagan palan ka mo. O nitabi mga tugang sarong advocacy group, pig kakaalarma ang pagtaas kang bilang kang sumanga kabataan baga na nahihilig tabi Sir Lito Tuangki sa paggamit ki beep ba to? Beep o vibe? Beep? Beep sa Pilipinas. May nahiling man nagad ako dyan ng mga kabataan. So, may gadget bagayan, tapos pig susurusup-sup, tapos may aso. Dakulo na nagpapahit. Hiling mo na yan. Mantang mga tugang si BP Sara, binunyag na mga tugang na tulong Duterte ang madalagan sa pagkasenador sa 2025. Saro na dyan si dating Presidente Tatay Digong. Si former Senadora Laila de Lima salbado na po sa gabos na drug case kay ni. Matapos magkadirismis mga kaso, irak man. Aluyo na kulong ini. Yo. Oni ha mga albayano. Inan makulogo na. Singil tabi kang aliko ngunya na bulan na Hunyo, dakol po so mga albayanong napamuda. May iba pa ba? Mapapamuda ka kang bil ngunyang kang aliko. Apuira kang serbisyong puro palsok. Pag abot kang bil mo, sus Maria Josep, talaga mapapamuda ka. Kata nga yan ita aralang kao ng bayadan me. Sukat nga rin na lang nga sukuntador sa aposte duman sa itaason. Kaya lang kao man nga bayadan. So pagbaragwa lugod kang kontador, so pigbabayadan ganyan 400, naging 1,000 na. Ano ang nangyari aliko? Nang sinalidan nindong mga kontador so mga fast forward. Siguro ang taririk-garik kang mga bagong kontador na ilinag kang aliko, sugari dalagan kang CD. Para ngayang ilaw mitulo, ang bayadan ko 11,000. Dati ngaya para 300 ang tigbabayadan ko. Ikaman daw ngaya. Siyempre nga talinag na ngaya sa poste, linag pa sa taas, kaya itaas man ang bayadan mo. Ngunyan, mareklamo ka. Ay, mangkitang karapatan na magreklamo kundi magsunod. Parehas ang tabi da boss Adan Eva Jr. Pag ikada tabi mag-agum na, onan istorya kang aliko. Gariman niya saan sumag-agum.
Pag kinasal ka na tabi, GR, sa ago mo, no choice ka na. Maski ang bungangira, maski kung ano-ano ang pigigibo ka yan, no choice ka na. Kaipuhan mo ng tanggapon. Maski anong pigigibo ka yan, kaipuhan mo ng tanggapon, taka mo mag-agum na, dahi ka na pwedeng dumulag. Iyan ang mga albayano. Dahi ka naman kidulagan. Dahi ka naman ki-choice, kundi bumayad ka kang bill mo. Pangyari. Sabi kan mga albayado, nuwarin do ngayon matigbak iningali ko. Tayo man sa nangaya ang makakapalaya sa tuya pag natigbak ng aliko. Kari man sa nangayan agom. Kunday ngayon natitigbak ang agom, taday kita magiging malaya. Ay, pasensya tabi, para sample man sana, makamagkadaragit ka mo sa ko. Hindi ka magiging malaya pag nandyan pa yung asawa mo. Arog po ang sitwasyon kang aliko niya. Sinda ang batas. Sinda ang masusunod. Wala nang iba. No choice ka, kundi bumayad. Rumiklamo ka pang rumiklamo, may maski kisay na Poncio Pilato. Kasinda ang batas, sinda ang masusunod. Kirak man kitang mga albayano, adi. Ako sana, Sus Maria Josep, so bayadan ko tabi si Rabier. Dahil man kami perming tao sa harong. Bulan-bulan, naglalang ko ang bayadan ko ta. Linag na sa postis kontador ko, alang kawon pa. Nay! Alas 7:30. Mga tugang yan ang satuya mga riparong niya na Miyerkules. Pasalamatan tamunan mga katuwang ta sa programa. Siyempre yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sindano. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit. Siya po ang manager kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha along National Road. Sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kay Dorm Boarding House, MBY Dormitory tabi. Safe na safe po kamo dyan. Ohayo gozaimasu kay Madam Maylin, ingat tabi permi. Siyempre mga tugang ang programang inidara po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Kasabay taman dyan si City Councilor Riner Bursican Tabaco, ang satuyang tunay na amigo. Kagawad ta sa pag-asenso. Si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Thank you. Kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay kay Boss Bob. Dyan po kamo magtaya sa Lotto Bako sa Witing. Ayaw. Loto. Baka lamang baga swerte on tabi Ma'am Joy. Kaya lang si Ma'am Joy pag nangganay ni sa Lotto, hindi kong marumduman pa ako. Ngunyan sa nangani, dahil ako narorumduman. Para nagtinda sa nakisina po. Nagtinda pa sa nangani kisinapot si Ma'am Joy dahil nalingaw na ako. Bakong iyo tabi madabayli. Oy, good morning po kay Sir Ryan Llenaresas. Diyan po sa Regional Training Center kang Philippine National Police. Diyan po sa Camp General Simeonola. May ganap pa lang dyan kasudman, oh.
turnover kan mga patrol car. Pero gari sa Sorsogon sa na ito. Sabi kang ibang probinsya, oy di arogon man nindo mga gobernador. Dunar man kamo kay patrol car sa ka mga armas. Kaya man nindo ngayon ito. Maga langan man ngayon madonar ngayon sa taga Sorsogon gamiton sa albay. Ano ka mo? Bako ngayon si Ryan, madonar ka dapat gamiton naman sa lugar mo. Ako tao mo sa albay. Yan po mga tugang, mga kabayanan sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. O, tanaguran-uran. Aramon tatabi mo nan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Iyon ang tigbabasihan kan sa tuyang mga parauma. Kay puan ngunyan kan mga parauma. Tubig! Tubig! Sige, takuhanta daw mo ng linya kang Pag-asa kung kumusta. Kumusta? Pag-asa, good morning Tabi, Pag-asa. Umaga sa inyong lahat mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito nang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Miyerkules, June 26, 2024. Sa ating latest satellite images, makikita natin dalawang weather systems pa rin ang nakakaapekto sa ating bansa. Ngayon, ang easterlies, ito yung hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko, nakakaapekto ito sa Luzon at sa Kabisayaan, habang Intertropical Convergence Zone or ITCZ, ito yung pagsasalubong ng hangin mula sa magkaibang hemispheres, mula sa northern at southern hemispheres. Ito ay parang linya ng mga kaulapan na siya naman nagdadala ng maulap na kalangitan na malaking tsansa ng mga pag-ulan, partikular na sa bahagi ng Mindanao, habang dito sa may area ng Eastern Visayas, gayon din sa Quezon Province, Bicol Region at lalawigan ng Aurora, magiging maulap din yung kalangitan dulot ng easterlies. Samantala naman, sa iba pang bahagi ng ating kapuluan, inaasahan pa rin natin ang mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog, lalo na sa bandang hapon hanggang sa gabi. Inaasahan natin na magpapatuloy yung epekto ng easterlies, posible din yung ITCZ. Particular na makikita nyo, dito sa may eastern section ng ating bansa, medyo maulap pa rin yung kalangitan at malaking tsansa ng mga pag-ulan. Pagdating naman sa bagyo, sa ngayon wala pa rin tayong minomonitor na low pressure area, malit pa rin tsansa magkaroon tayo ng bagyo at least in the next 3 days. Yung habagat naman o yung southwest monsoon, medyo mahina pa sa ngayon. Pero inaasahan pa rin natin sa mga susunod na linggo ay maaaring lumakas ito at maaaring magdala pa rin ng mga pag-ulan, lalong-lalo na sa may western section ng ating bansa. So tingnan natin magiging lagay ng panahon dito sa Luzon. Makikita natin sa bahagi ng Luzon, malaki yung tsansa ng mga pag-ulan sa Bicol Region, gayon din sa Aurora at Quezon. Dulot yan ng easterlies. Ito nga yung hangin mula sa karagatang Pasipiko. Sa nalabing bahagi ng ating bansa, dulot ng mga localized thunderstorms, posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Posible pa rin, medyo mainit sa tanghali hanggang sa gabi, lalo na, or bandang tanghali, medyo mainit pa rin, habang lumalaki yung chance ng pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Lalo na dito sa may bahagi ng northern na Luzon, medyo mainit pa rin yung panahon na mararanasan. Sa lawag nga, nasa 26 to 33 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, medyo mainit pa rin hanggang 35 degrees Celsius. Sa Baguio ay 18 to 25 degrees Celsius. Sa Metro Manila naman, 25 to 33 degrees Celsius. Sa bahagi ng Tagaytay, 23 to 31 degrees Celsius. Habang sa Legazpi, 25 to 32 degrees Celsius. Dumako tayo sa Palawan, Visayas at Mindanao. Sa Palawan, inaasahan din natin ang mga isolated rain showers and thunderstorms. Agwat ang temperatura sa Calayan Islands, 25 to 33 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa, 25 to 33 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Kabisayaan, inaasahan natin ang maulap na kalangitan sa may Eastern Visayas, dulot ng easterlies. Habang sa nalabing bahagi ng Kabisayaan, itong Western Visayas, Central Visayas, Northern Island Region, at gayon din itong kasama dyan si Siquijor, ay inaasahan din natin ang mga isolated rain showers and thunderstorms. So mas malaki yung chance ng mga pag-ulan sa may Eastern Visayas. Agwat ang temperatura sa Iloilo, 26 to 33 degrees Celsius. Sa Cebu, 26 to 32 degrees Celsius. Habang sa Tacloban naman, 25 to 31 degrees Celsius.
At sa Mindanao kung saan nakakaranas o may epekto yung Intertropical Convergence Zone, malaki yung chance ng mga pagulan sa Caraga at Davao Region, habang ang nilalabing bahagi ng Mindanao, mga isolated rain showers and thunderstorms naman yung mararanasan, dulot ng mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura natin sa Zamboanga nasa 25 to 33 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro naman 25 to 31 degrees Celsius, habang sa Davao 25 to 32 degrees Celsius. At sa ngayon nga, wala tayong nakataas na gale warning, kaya sa mga kababayan natin na maglalakbay sa ating mga karagatan, ay ligtas naman pumalaot yung mga sasakyang pandagat, malilit na mga bangka sa mga baybayin ng ating bansa. Yun nga lang, kapag may mga thunderstorms, iba yung pag-iingat pa rin po ang kinakailangan dahil maaari itong biglang magpalakas ng alon ng karagatan. Ang araw natin, sisikat ganap na 5:29 na umaga at lulubog ganap na 6:29 ng gabi. At dahil nga inaasahan pa rin natin yung mga thunderstorms, yung mga dulot ng mga localized thunderstorms, ay mag-follow pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook, YouTube at sa ating website pag-asa.tioc.gov.ph. Dito natin nilalabas yung mga latest natin ng mga advisories, gayon din kapag may natin mga heavy rainfall warning, tsaka mga rainfall information. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, salamat tabi sa Pag-asa. Ayan mga tugangan, magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Salamat may daiman po kinahiling na route ki panahon. Baka lamang matapos ang bulan day na, perangal daw naman sana. Yo. May mga pag-uuran databi sa parting Bicol region. Medyo maray na bareta yan, hindi naman po sa mga parauma. Bako sa naparauma, kundi sa mga daipo talaga pigaabot kang tubig. May pangkarigos lamang, may panghugas sa plato, may panglaba lamang. Pag nag-uran, may tubig. Nagsasalod po sa uran. Nagsasarig na sana sa uran. So sa water system, inda taday man nagbubulo. Grabe na lamang ang ginastos kang gobyerno sa mga water system na yan. Inutil. Ay, inda. No. Alas 7:40 na tabi pa ding Ray Bagasala. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po kamo mag-arali muna hata. Ma-commercial lang muna kita. Madali sana ini. Sa pagbabalik ta, pag-urulayan ta ining breaking news na tulong Duterte magkarandidato da sa pagkasenador sa midterm election next year. Sabi ni BP Sara, si BP Sara ano ang dadalaganan man. Tapos sunitabi pa ding Ray, pag-urulayan ta ining singil kang aliko ngunya na bulan kang Hunyo ta nagkaresibi na kang mga albayano sa indang mga bill. Dakul ang napamuda. May bago pa ba ngaya sa aliko na day ka magmuda? Napamuda duman sa bayadan ninda sa konsumo sa kuryente. Sa pagbabalik po yan kang programa. Commercial tabi muna kita. Tubig kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda.
Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara? Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa, 15 minutos bago tabi mag-alas 8. Philippine Standard Time, oras pong yan. Asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Kasabay taman dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilog, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Salamat. Balik na tabi kita Merkasiya sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapugirarayan sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana ngunyan aldaw kita tabi ni Miyerkules pet sa 26 kang Hunyo taon 2024. Sundo tabi kita alas 9 mga tugang mga kabayan. Kaya ano patabi Ma'am G. Kalyoon sa tuyang pigahalata. Paiton ta na ini. Baka paiton pa ini ni Mer. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. 47 minutos tabi, lipas ang alas 7. Ayo. Sabi ni Merkasiya, mas lalo na ngunyan na madali na naman ang eleksyon. Jesus Maria Josep. Bago kita sa mainit na bareta ngunyan sa Pilipinas kung mahal,
Digdi mo na kita sa Albay, Ma'am G. Calyo. Dakol po ang napapamuda. Ako sana napapamuda. Dakol so'y na ray blood. Kung ano-ano na sanang gustong gibuhon. Ako nga ni, gusto ko nakutang patukon so kontador kaya lang huto duman si taas kang pustya lang kawon. Gari ko na patukon tabi Ma'am Carla. Ganon, good morning tabi sa imo. Gari ko na patukon so kontador kaya lang day ko man maabot hot walang kawon nasa puste. Puon tabi kang binara gusto mga kontador irinalag sa poste puon ka ito sige na sulangkaw kan sa muyang bayadan sa kuryente lugod. Ano ang sinaralida nindong kontador so mga fast forward? O kudi ano na tayo dito sa Albay? Sabi kang barkada ko, iyo ngaya iniso, ngaya pigaapod na pagpasakal. Parehas ngaya ni kang pagpakasal. Nagpasakal ka. Nagpasakal ka na ngaya. Pag nagpakasal ka daan, nagpasakal ka na. Ang sarong tao, pag ika ngaya, nagpatali ka na nagpagakod ka na sa sarong tawo forever na kamo sa hirap at ginhawa magsasama kayo forever. So kung gusto mo maging malaya alaton mong matigbak o kudi indasan akong matigbak tayo ning aliko para maging malaya tayong mga albayano. Sabi kang barkada ko, gariman sa nangaya kita, ang aliko ngaya, gariman sa nangaya so agumta, na pinakasalan. Di ang pag maagumpa sa nabagatabi bus ato, marayon panghuron, suugali, mga marayon pa. Pero pag nag-aguman na tapos nakalipas na ngaya kipirang taon, nagluluwas na sa tunay na ugali, kan lambang saro. Si agom na babayi, bungangira. Marites. Iyo, permi ang gustong masunod. Kaya pigahalin tulad ngunyan ang aliko sa mga agom na babayi. Detabi ka mong madagit sa ko, ano man sana yun? Sampol man sana. Nganing mapadali ta sa nang may pasabot sa satuya mga paradaan ga. Dahil daw pagpadipisila pagpa-discuss kay ni mas padali unta sampul ta sana sa mag-agom. Si agom na babayi ang aliko. Si lalaking agom iyo ang konsumidores. Ibalik ta ngaya si Rosal sa pagkagobernador maaksyonan ang problemang iyan, sabi ni Mercasia. Maurag man si Mira. Ibalik danin do si Rosal. Sa 2025 baga, kandidato si Noel Rosal. Hindi masolusyonan da, sabi ni Mer. Sige. Kita ngayang mga albayano, konsumidores kang aliko, kasal na kita sa aliko. Tayo ka man pwede mag-apply for divorce. Taday pa. Taday pa man kibatas na divorce. Uyang pigdidibatihan pa. Tayo ka man niya pwede mag-file ki annulment. Ang annulment palantabi Mercasia, suwarang naganap na kasalan. Yung pala niya. Mamlet Yap Aguirre. Pero kinasal ka mo. Dahil kinangyari, ang annulment pala, naganda pa nga ningi ka mo, dakon pa yung anda nindo. Walang nangyaring kasalan.
Pag nagpaanal ka. So paano kay ni? Ano ang i-apply tadig di sa aliko? Sabi kang barkada ko, magtios na sana kita. Magtios na sana ngaya kita ta. No choice kita. Dahil tanaman niya pwedeng iuli iyan, ta pinakasalanta na. Kudi magtios na sana kita, ta iyo ang masusunod, iyo ang batas. Gariyan so agum tangaya. So agum tangayang bungangira. Na iyo ang gustong masunod sa gabos na bagay. Yun palagi ang tama. O arog dak ayan ang aliko. Kaya pig ko kung inahalin tulad si aliko sa mga agom na babayi. Si agom na lalaki, iyo ang konsumidores. kaya ang pangadji man kang konsumidores, sana mawala na si agom ko ngaya. Nganing masabi ngayang malaya na tayo. Iyo sana ngaya ang magpapalaya sa tuya kung matigbak na yan. Taday man kita daw, anong reklamo ta? Ilingan na kita. Dahil man baga, si Saya nagtatabangon yan dahil. Dahil lamang baga ki politiko man lamang kung si Say pang Poncio Pilato dyan na magpa-imbestigar lamang kung ano. Dahil kita baga naghalos bulan-bulan, naglalangkaw baga ang rate kang bill ta digdi o kaya rate kang sa tuyang kuryente digdi sa albay. May nako ako, may nako ako ki mga rate. Last month, so rate kang aliko nasa 12 point something. 12, 11. So sa residential, ay na ito. Yan sana day ko na-transfer palang digdi. Day ko na-transfer sa ibang lugar tabi, barato ang singil kang kuryente per kilowatt hour. Diyan sa Kamsur. Sa Kamsur, gari mga 7 point something sana per kilowatt hour ang singil. Kasureko. Sa tuya sa aliko, mga tugang, pinakaibaba na 10 pesos. O hilingan na ngunyang, pera na surate ngunyang kan sa tuyang kuryente, subasi sa linuwas ngunya na advisory kang aliko, pera so dinagdag. One, nasa 13.92. Ngunya na bulanan ha. Ang singil kang kuryente sa mga residential. Na pwede sa masunod na bulan, posibleng mag-15 na ini. O ta nasa 13.92 na. Yugon mo yan. Sus Maria Josep. Apuera pa yan kang pigreklamo ta na binaralyo sa kontador ta sa harlangkawo na puste, sinarilidahan ki mga kontador na mga makaskason ang dalagan. Ngunyan kung reklamo kita, tay papahiling taman ho ni mga suprebyos min mga konsumo man sana. Dahil man kami nagdagdag ki appliances, nagbawas nga ni kami ki konsumo sa kuryente, tatig experiment. Ako nga ni pig-experiment ko, Ma'am Joy. Dahil na ako nagamit ki rice cooker. Duman baga ako nagluto ngunyan sa ata. Tatigbalo ko nga ni, ilingong ko kung magbabaso, konsumo. Dahil nalugod ako nagamit kang water dispenser, rice cooker, ay aba ka na. Sunod na bulan, halang kaon lugod sa konsumo ko. Salbata ng buhay. Iugon mo ya.
Dai ka na nga ni nagamit, naglimitar ka na, nagbakal nga ni ako kay mga solar. Naglangkaw lugod so, konsumo mo. Puunsa na kang ibinaralyo sa kontador, sa poste, tapos binaraguan sa mga metro. Iyo po ang kadaklan na reklamo ngunyan. Kundi, sige ta ang reklamo, daiman kinangyayari. O pariyasin eh, sige tang gumud-gumud sa agom ta. Sabi ka barkada ko, basta ang sampol kang aliko, si agom na babayi sa kasi agom na lalaki. Si agom na babayi, iyo ang aliko, iyo ang batas. Si lalaki yung konsumidores. Dawa nga anong gumud-gumud mo konsumidores, ta ang batas. Si agom na babayi, day ka kimaginibo. Hanggang gumud-gumud ka sana dyan. Ang commander si Mrs. Sabi nga ni kan general tayo bagang pinakahalangkaw na ranggo. Under manggiraray siya tamay mas malangkaw pa so general so agom niya. Nadamay lugod si commander sa halimbawa. Sa bagay tama man talaga si Raido. Aminan mo na tayo na talaga yan. Iyo baga ang batas. Aminan mo ang kay magdae. Totoo iyan natig sasabi ko. Totoo baga. Sa pamilya baga, sa log kang harong, ang batas, ang perming nasusunod si Mrs. Kapag dae mo yan nasunod, may problema ka. Bagong iyo tabi, Ma'am Joy Cargolyo, Ma'am Lityap, bagong iyo tabi. May tama tabi ako. Kundi, pig-relax ko na sa sarili ko. Binalo ko ka experiment Mamlet Cargulyo, ay Mamlet Agire. Binalo ko kang puon kang ilinaag na sa poste sa mga metro, binaraguan sa metro, linag pa sa poste. Puon duman, pig-obserbaran ko, pimirong bill, luminangkaw na sa dati. Di luminangkaw na. Sunod na bulan, nagbawas ako ki pagkonsumo sa kuryente. Ay abaa ka na, pag abot kang bill, naglangkaw lugod. Naglangkaw na naman sa pandua. Bawas naman ako sa pantulo. Inarali ko na talaga sa mga di kuryente. Sus Maria, tapag abot kang bill, lalong luminangkaw. O dingon yan, yun na yun sa pinakalast. Sige, totalmente, hunisan ng pandarunta, hunisan ng pandarunta, hunisan ng pandarunta. Jesus Maria Josep, uminabot ko niya sa bill ko. Gari baga so bill ko, gari igo ako ki-welding shop. Ano ini? Sa kuya gari naka-charge so mga street light sa muya. Baka naka-charge sa muya sa mga street lights. Nagpur pinurundo ko nagabos. Lalo lugod naglalangkaw. Sabayan pa hanggang paglakaw kang singil sa kuryente. Kaya nadubli kita, mga albayano. Nadubli kita. O ngunya, saan kita mareklamo? Reklamo na kimisis mo. Reklamo na. Pag dai ka nagsunod, dai ka makasaro, Sir Idol, sabi ni Mus. Iyo. Bako sana makasaro, maski hapiyap, dai ka. Maray pa ngaya sumanok. Nakahapiyap ka lama. Good morning, Tami, sir. Dai ako nagtitipid kang kuryente, tayo man sa halangkawon man sa na talaga. Maray pa si Ma'am Lynn. Ako nga ni, binalo ko nga ni Ma'am Lynn.
idingon ko kung magbaba sa konsumo ko, ano ka? Nagparatipid ako, lalo lugod luminangkaw. Baliktad. Ngunyan, babaloong ko ngunyan na bulan naman. Bulan kang July. Ayo. Sa July, pasarak sa kong kugabos. Pag bumindaba, may problema. No. Pag magbabaan sa kuyang bill sa July, saraksa ko na ngunyang gabos. Parang daron ko gabos. Pag nagbaba sa konsumo ko, mareklamo na ako. Nga ta ini, sinaraksa ko gabos nga ta nagbaba sa kuyang konsumo. No. O baka tabi mamlityap, ang suspiko, sukuntador, baliktad sa pakalaag. Kaya pag dakol kang appliances, na sarabay mong garamiton, baka magbaba sa imong konsumo. Pag nangyari yan, ay mareklamo ako, baliktad sulinag nindo. Tamili dito yung sutik pandar ko, halang kawon so konsumo ko. Kung yan na full blast ko, dito yun sa konsumo ko. No. Ata na kung huri babasa na sukuntador ko, papatokong ko talaga. Kundi pag mapatok ako kang kontador ho, to sa taas kang poste. Paano ang pagsakat ko kayo? Ay, hindi. Kundi di kita kimagin ni Bubagatabi, Ma'am Lynn, tayo ang batas. No choice tayo, mga albayano. Kundi tanggapin. Masakit man sa kalooban natin, tatanggapin natin. Kasi wala tayong choice. Pag-abot kang bill, maski iuragan kita, kaipuan tang bayadan, tapag dahil mo binayadan, putol tabi ang sa imong kuryente. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:05 na tabi, ang sa tuyang Philippine Standard Time, Madam Bongper Canusa. Yo. O di, tapos unta na mo nang taday, maginibo. Kudi, sabi digdi sa bagong bareta, isabay ta na ini. Magkakaigwa databi ki ato na may susanggonan panlalawigan, magkakaigwa databi ki duwang hearing, committee hearing, nakatalaan ngunya na aldaw. Ang sanggonan panlalawigan kan Albay may kinaaraman po sa mga reklamo sa publiko o kang publiko sa panginginot yan ni BMCga, pamayo kang Committee on Energy. Ipapaapod databian mga opisyalis kang Albay Electric Cooperative. Tanganing matawan ng linaw ang reklamo kang publiko na namamatian na seryenin pagbabrown-out asin krisis po sa kuryente, pati na po suuminto kang singil sa konsumo kang kuryente. Magkakaigwa databi ki public hearing, committee hearing, ngunyanal daw. Hanggang sa na dyan yan. Mahiling tayan. Baka lamang malugaran taman, ma-interview taman si BMC ka. Baka lamang may maginibo man lamang sa mga reklamong ini. Kundi, aloy na bagang problema tayo hindi sa Albay. Dahil man nasusolusyonan. Hanggang sa na siguro andyan. Kundi, baka tabi may magmilagro pa. Sabayan ta, sarabay kita, ipamibi tatabi sa Orasyo Impirata. Sarabay mo na kita sa Orasyo Impirata. Orasyo Impirata, laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad.
Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Balik na tabi kita mga tugang sa programa 15 minutos makalipas po ang alas 8 nin morning Philippine Standard Time. Ang oras na yan na sinang programa nginidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon sa nanindo si Honorable Bridge Laudit. Iya pang manager kang MBY Dormitory. Madali sa na yan makuha tabi manay Edna Barquilla. Diyan iyan sa pagitan kay UST and Mariners. Sa Rawis, Legazpi City ka sa mga naghanap po kay dorm. Boarding house. MBY Dormitory na tabi ka mo ha. Safe na safe po ka mo dyan. Kasabay taman po sa programa si Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kaang probinsya ni Albay, City Councilor Renier Bursik ang Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abila. Kasabay taman ng Kapos Bilo Lotto Outlet dyan sa Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay kay Boss Bob. Dyan po kamo magtaya sa Lotto. Baka lamang swertiho. Sige mga tugang, salamat po sa mga katuwang ta. Balik na po ang sa indong lingkod dan sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana ang unyang pong ngal daw kita ni na Miyerkules. Pet sa 26 po kang Hunyo taon 2024. Ayo. Sundo tabi kita alas 9 manayid na. Kaya patabi manahid ng paitunta. Paitunta na ta. Duro-diretso din eh. Serbisyo Asin Reparo.
Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi, 17 minutos na, lampas na ang alas 8. Sabi ni Musang Siren, no rin daw ngayon matapos ang issue sa Aliko regarding dyan si Idol. Kung sa boxing, bugbog sarado na, pero parang wara lang siya. Iyo pati ang saro sa tulong primerang kaipuhan kang mga tao. If may mawara na saro sa tulo na iyan, pilay po ang dalagan kang pang-urual daw na buhay kan mga tao. Urag arog digdi sa kampo, buro brown out man, pero ayos lang, basta unlimited po ang tubig. O, ayo. O, digdi. Bago sa nakuryente ang problema, pati tubig. Ayo. Nabagay, mawara na ngayang kuryente, basta ang tubig dahil. Yan ang pinaka-importantihon, tubig. Kapag nawara ang tubig, inda. Ano ang parang mukan manaid na? Ako muna naman yan. One, manaid na. One, abuton ta ka, kung halimbawa, taho niyo, pigbunyag na mga tugang ni Vice President Sara Duterte na tulod ang Duterte ang makandidato sa 2025 midterm election. Tulong Duterte. Ang primerong Duterte na madalagan para senador, iyo po si dating Pangulo, dating Presidente Tatay Digong. Ano masasabi ni Dodig Diha? Ang pandua, may plano man da sutugang niya. Si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Tapos, si Davao City 1st District Representative na si Paulo Duterte. So tulong Duterteng lalaki ang madalagan sa pagkasenador sa 2025. Ano masasabi nindo digdi? Sige daw. Mabuto ka kay ni Tabi Manay. Ay na si Manay. Hiling mo naman si Manay na nawara ka na naman. Kapag abot sa mga recitation talaga, dahil ka nagpapartisipar. Pag ma-recitation na, ay runduman ko lamang kang estudyante ako. Pag ma-recitation na, huton ako duman sa likod. Nagtatago-tago, nagpapaipli ako tabi Musang Siren sa kaklasiko. Tas sa diyuton ako ka ito. Duman ako sa likod. Sa ropor baga ako, ropor. Ropor ako. Nagtatago ako duman sa likod kang kaklasiko. Nganing di ako mahiling kang teacher ko. Di ako apo dun sa pag-recitation. O ano, antig pipili man lugod kang teacher. So nagtatago. Dagiton ako kan so aram ko so answer. Biyo ako nagitaas kang kamo. Aram ko so simbag duman sa hapot niya. Biyo ako nagitaas kang kamo. Dahil man ako inapod. Tang inapod. So dahil nagitaas kang kamo. So nagtatago-tago ma. Kung paharahit ay ni may diskriminasyon. Ko sa sunod, may taas ako kikamot, maski day ko ayan ang teknik dyan. Maski day mo aram sa simbag, itaas mo ang kamot mo, tapaguna kang teacher mo, aramo ang simbag, anday pig-apod kaan, ang pig-apod kaan, so day nagtataas kikamot. Malisyahon man ang gadbaga. Nagtatago-tago. Nagtatago-tago na nga ni ako, taday ko aram. Ako pa sunapod. Kang aram ko lugod sa simbag, nag-itaas o kamot ko. Ang inapod, suday nag-itaas. Maraya ako kay ni sa sunod. Maski day ko aram, sige sana akong itaas kang kamot.
Jampol rin yun. Pabati kami nigi sa Bumbon. Nagkapi-kapi sa luwas. Habang nag-uuran-uran. Iyan ang maurag. Nagkakapi-kapi habang nag-uuran-uran. O tulong Duterte, magtugang, mag-arama. Anan masasabi nindo? Narumduman tabagan na kansaron si Mana, si Vice President Sara Duterte, nag-resign na ini sa bilang sekretary kang DepEd. Sabi kang iba, baka iyon na ngaya ang pigihiling na dahilan kung nga ta nag-resign si Vice President Sara Duterte sa gabinete ni Bongbong Marcos ta huni madaralagan sa iyang mga kapamilya. Halimbawa, magkandidat. Ay, dahi pa man, palan, ang election palan sa 2025, Ma'am Joy Cargullo, 12 man sa ng senador ang bubutuhan taba. Kung iyo tabi, Sir John de la Rosa, dahil pa man palang kita mabuto kay President sa Vice President, midterm election, 12 senador. Preparasyon na ini, kan mga Duterte, sa rin na sunod na eleksyon 2028. Tama ko? 2028 tama tulo after 3 years. Okay. 2028 iyan sa presidential election. Tama ining preparasyon kan mga Duterte na makandidato ngunyan sa tulong Duterte sa pagkasenador. Halimbawa, gumarana ini puros Duterte. Tapos sarabayan pa kan sa mga artista. Sarabayan pa kan mga artista. Puros na senador. Senador su artista, si senador pa su Duterte. Ano daw mangyari sa Pilipinas kung mahal tabi ka ni Sir John? Watching from Iloilo. Shout out databi sa Sikatin family. Sabi ni Sir John, pa-shout out man databi kay Guying Gooding from UEA. Salamat in advance. Sige. Garamaray na balitan, Sir Idol. Mapabor na naman yan sa muyang mga tropa if magkatotoo yan. Gusto sabihin, bumadobli na naman ang sweldo nindo. Paboron nga yan. Madobli na naman yan sweldo me. Pag nagdobli nga yan sweldo me, dagdagan mi man yan agume. Iyo baga, narumduman mo ka ito so mga talumpati kan sa tuyang presidente na si Digong. Total nga ya, halang kauna ang sweldo nindo, pwede na naman kamong magkuaki agom. Bako? Pwede na naman manayid na mag-aragom so miyembros kang Armed Forces of the Philippines sa mga PNP, tara lang kaon bag ang sweldo. So, preparasyon na garini kang pamilya Cristalina Hu. Preparasyon na garini kang pamilya Duterte sa 2028 presidential election. Halimbawa, manggana ining tulo, si Tatay Digong, si Baste, tapos si Pulong. Di puros Duterte kayo ng senador. Sabayan pa kan sa mga artista. Jesus Maria Josep. Mas okay kung si dating Digong ang magpresidente. Gari sa rumbisis masana sa Pilipinas, gari dem sa konstitusyon.
Gariday man pwede na bumalik girari sa dating presidente. Pwede siya mag-vice president. O senador. Dahil ka na, alimbawa, ngayon dati ka ng presidente, tapos na so term mo, dahil ka na pwede mag-utol girari presidente. Bako arog niya sa lokal, sa congressman, sa gobernador, pagkatapos kang term mo, palipas ka kisaro sana, pwede ka na naman bumalik. Sa presidente, sarong beses ka sana. Sarong beses ka sana. Tapos vice president. Halimbawa, tapos ka na sa presidente, pwede ka mag-vice president. Si vice president man, pag natapos ka sa vice president, pwede ka mag-presidente. Gari-arog ka yan. Ang problema kung mapusoy sinda. Pwede, iyo pa yan. Sabi ni Sir John, baka mapusoy so Duterte, so tulong Duterte sa election sa next year, sa 2025 midterm election. O tadusi ang bubutuhan tang senador. Ang bubutuhan ta next year, mga tugang mga kabayan, manayid na tope, 12 senador. 12 senador, gobernador, vice governor, board member. Congressman, mayor, vice mayor, councilor, tapos party list. Yan ang bibutot ta sa midterm election sa 2025. Dakol baga nagruluwas ng mga pangaran na mga sirenador. Ngunyan baga sige na nga niyang pasarali, sige na nga niyang pasiriring sa mga probinsya. Pag ma-payout so tupad, yaon. Pag ma-payout so sa senior citizen, iraon. Baka, di yan tabi mga tuga nga sitwasyon. Pigkonpermar naan kan sa tuyang vice presidente na si Sara Duterte. Na madalagan da sa pagkasenador. Tulong Duterte. Happy birthday pala kay Martin Sikatin. Happy birthday tabi Sir Martin. Yogon mo yan. Pero ako sabi ko, mas dako lang interesado kung pag-urulunan taso politika sa politika po sa baba, hindi sa tuya. Kundi sabi ko, dahil muna ako tupi ma-discuss kayan, dakol pang mga pagbabago. May mga kambyada pang nangyayari. Baka mabuyo kita, mag-discuss kayan. Sabi mo, nga duman niya sa ibong. Ito pala niya duman sa ibong. Ngunyan, ang nahihiling tangon niyan sa satuyang lugar sa bida politika, so dating magkaralaban, tupi, so dating magkaralaban, ngunyan magkaarapil na. So dating magkaarapil, ngunyan, kaito, magkaarapil, ngunyan magkaralaban na. Nasa ibong na siyang lado. Kaya ngunyan tabi pe, ang nangyayari, relibakan porsyon. No. Si dating kaapil ka itong inot na panahon, lilibak ko ni kaapil niya dati. Ngunya na buminalyo naman hindi sa ibong, ang piglilibak naman kay ining nagbalyok ini, so pag-iriban niya dati. Di paratas. Kaya sabi ni Tope, mapiestaman niya sa muya. Pag piestaman niya sa muya, malilingawan ko man niya sinda. No. Mapiestaman niya sa muya, baloon man niya daw. Magkaka-amnesia da si Tope pag pista sa inda. Tan sunod kayo ng pista sa matagbak na. Ta ako ngayon lingawanin dungo niya na pista sa tabako.
Pag piyestaman nga sa muya, magkaka-amnesia ako. No, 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 no. Nem. Iyo baga, bako ko ito idarog. Sa mo ito talaga, pe. Sa mo ito. Nadanggog ko sa na ito sa mo. Dapat dahil lumaban giraray si Gobrosal. Gari iyo nga yan. Kaya abo ko po na discuss kayan tabi, Sir Junta. Premature pa yan na pag-urulayan ta. Tadakol na nagluluwas. Kundi, may mga kambyada patabi iyan. Abo ko na mo nang discuss ka iyan. Sa mga masunod kung halimbawa medyo okay na, i-discuss tayan by municipality. Paiton tayan pun sa gobernador, pababa, congressman, kung sa raysay. Saro-saroon tayan. Pero ako, kabisadoon ko ang istorya. Diyan sa Banwaan kang Malinaw. Diyan sa Malinaw. So dating magkaarapil, magkaralaban ng unyan. So dating magkaralaban, magkaarapil lang unya. Kaya ang luwas tabi pe, libak digde, libak duman. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Yan tabi ma'am niya yaw ang katotohanan. Kaya ako napapaisip ako na garidain na ako malawag sa politika. Napapaisip na ako kung arog man sa napalan kayan. Kung alimbawa nga ay ka may prinsipyong tao, dahil ka maglaog-laog sa politika, takakaunon mo yan, prinsipyo mong yan. Kung may prinsipyo ka, dahil ka maglaog sa politika, takakaunon mo ang kang sistema, kakaunon ang sa ibong prinsipyo kang sistema sa politika. Kaya nag-iisip tabi ako tope na gari kwaon ko na sa nasa oportunidad na pigo-offer sa kuya ni Coco Martin. Sir John, gari kwaon ko na so pigo-offer sa ko ni Coco Martin. Maartista na sana ako. No, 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 no. Sir Art Gomez, gari kakaunon kang sistema so sa tuyang podkaini, so sa tuyang prinsipyo, kakaunon kang sistema sa politika. Kaya nag-iisip ako ngunyan, Sir Art, gari habo ko na maglaog sa politika. Gari maiyo na ako kay Coco Martin. Tapig ko ako duman sa Batang Quiapo. Maartista na sana ako? No, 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 no. Ulo kon si Manay Idna. Daydang bodyguard si Bubbles. No, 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 no. Ton Disina, good morning. Daydang bodyguard si Bubbles. Pig-operan ako ni Coco Martin na mag-bodyguard na ako kay Bubbles. Dahil ka naman niya pwede naman kay Mukang. Tagadana. Oy, pe. Dahil naman da ako pwede naman kay Mukang. Gadaan na da si Mukang. Dumanda ako kay Bubbles. Tabata si Bubbles. Ano man na pahit nindo man na si Bubbles man na tingmulis siya. Ay pangyari. Ano ito? Nahiling mo na iya. Dahil na.
Iiba mo ako, Sir Mox, daw ralatak-latakon sana sa pelikula. Si Sir John, mapahit man da. Dahil nakita maentra sa politika, magpapararelibakan man sa nandyan. Maray pa naman kita sa maartista na sa nakita. Pwede kita mag-artista? Pwede ako mag-artista? Ano tabi sa iling mo, Ma'am Ninyayaw? Pwede? Sige daw, kamo daw nga puton ko kung maiyo ako dahi. May offer sa kuya. May offer sa ko. Yung bodyguard ako ni Bubbles. Ako ang kuna ito. Mapolitika pa ako. Ay, mapolitiko pa ako. sabi ni Topi, karatista na lang. Abo nindo ako mag-artista. Sabi ni Ma'am Ninyayaw, pwedeng-pwede. Ika man ay idna. Si Sergio na De La Rosa ay bamanda sa ko. Maski nga paglatak-latakon sana, ay may mga nagsirikat bagang piglalatak-latak sana. Sabi man ni Ma'am Anita Aquino, pwede tabi action star. Sabi niya pati, pwede po action tar. Action tar na. Ay inda. Lilibang-libang tanasan sa diri tata. Kung magpapara-stress kita digdi sa probinsya kang Albay, mapapadali ang buhay tatabi pe. Arog kanin mga barita. May stress kitang maray. Pero pag nag-artista gari ako, Diyos Maria Joseph. Pag inimbitaran man nga ako, arog nga kan may mga festival, ma-guest ka ngayon sa sarong lugar, imbitaran ka, sikat ka baga. Makanta man ako kaso, bababaero. Bababaero. No. Dahil ang kuryente naman ka. Dahil man ka nagbabadji kagawaan. Dahil nagbabayad si amiga mo. Kaya dahil pig tatakodan ki kuryente ta, dahil man nagbabayad si amiga mo. Kuriputon si amiga mo. Digdi na sa naman ako sa pati man nagdadangaw. Sabi nito pe, taraman mo siya amiga. Sukat pa kuriputon. Dahil lugod siya tigtatakodan kang aliko. Dahil siyang kuryente, dahil pang wifi. Yo, maartista na sana kita. Maartista na sana kita. May naipit pa palang kitang commercial. Mabalik po kita madali sa nanay. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey! Sa tumtaga
progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638-874. RJB Insurance Services is only managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Saya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa 44 minutos. Lipas na po ang alas 8 in morning Philippine Standard Time. Oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory. Makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Siyempre, ang oras na yan, darama po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse Cantabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Ayan mga tugangan, mga katuwang ta sa programa. Siyempre, balik na po kita sa programa. Ako mapugararayan sa indong lingkod. Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana, ngunyan pungal daw kita ni Miyerkules, pet sa 26 kang Hunyo, taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya doro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Irak man palan ki barkada di. Pitungal daw na day panayos sa kuryente dyan sa sainan dyan sa Kabangan. Agday mo yan pinalnasan, hindi. Maghalat ka dyan hanggang magsawa ka. Yan ta daw kita di.Tud na kita sa mga arog kaya. Taday minatrabaho talaga ki ay inda. Maski sa gobyerno, arog man kaya. O pribado, gobyerno, yun na. Nakagawian na iyan, kumbaga hilang na iyan kan mga Pinoy. Pagday kang pahalnas, day ka. Hinay. Kaya ilingan na kita. Si dating Senadora Laila de Lima, bidbid mo ini tabi, Tope. Bicolana ini, taga dyan ini sa Kamsur.
So dati inibagang Department of Justice Secretary kang panahon ni Noynoy. Tama? Yo. Kinasukasuhan bagay ni kang nakaaging administrasyon ni Tatay Digong. Kinasuhan ini na imbuelto sa operasyon kan droga sa laog kang prisuhan. Hasta nakulong. 7 bulan na kulong pala ni si dating Senadora Laila de Lima di. Patong-patong na mga kaso ang iplinantar sa iya. O ngunyan, mga tugang, gabos na kaso may relasyon sa droga sa iya, dinismiss na po kang korte. Taday man napatunayan ka nagkaso, na imbuelto siya. O ngunyan, ano pa man, nakulong ka na, yugon mo, 7 taon, tope. 7 taon ka sa kulungan. Tapos, katapos-tapos si supig file sa imong reklamo, tayo man kikatotohanan. Hinay ko po. Yan ang problema tadig di sa Pilipinas kung mahal adi. Pag nakursunada ka kang politiko, lalo na kung nasa administrasyon, makahirakon ka. Tagabos databi fabricated, puros imbento, so ipigpile na kaso kay dating senadora. Mata abogado man bagay ini, matibay man. Ang nagfile sa iya kikaso, so dati man na DOJ secretary. Kaya sabi niya ngunyan, gari mareklamo man siya. Siyempre, naraot sa dignidad niya bilang sarong abogada, bilang sarong babaye. Yugon mo yan na mapriso ka ki 7 taon. Sarong simana sa nangani, baloon mong pamapriso ka. Pe, bumalo ka pumapriso ka kisarong simana. Baga anong mamati mo. So iba nga na dyan, 12 oras na nabiyo na nagibi. 7 taon. Sa bagay ngayon, maray man ko ta na nga pagpriso ta, libre ang kaunon, may gwardya ka pa. Irak man na di. Nasupgan. Yagan mo yan na pigpile sa iya kay itong mga kaso na imbuelto siya. Siya ang promotor kanso mga droga dyan sa Bilibid. Tapos sarong akusado man na nalink sa iya, na nagkaigwa siya karelasyon. Pero totoo nga niya ito. Inako niya baga na may karelasyon siya duman. So saron suspitsado. Nagkaburoklatan gabos. Nagkaburoklatan gabos. Sus Maria, talagang kumbaga pag-arog ka na nakakasuhan, gari ka baga so ihurubaan. Kung ang tuyo sa mo pasupgan ka, susupgan ka talaga. Kung day man giraray luminusot sukautikan sa totoo. May mga iba duman na totoo, pero sa mga akusasyon na imbuelto sa droga, day napatunayan na imbuelto kasabwat si dating senadora Bicolana Uragon. Yogon mo yan. Bako ngayon tabi si Raul Bobier. Kumusta? May tubig na dyan sa Indao? Guwan na ngaya, tubig sa ura. Yogan mo yan. Kaya, digdi sa Pilipinas, pag ngaya kamo ang nasa administrasyon, kamo ang batas.
Kumbaga sa Indo ang bula. Pag wara na sa Indo ang bula, kamo naman magdipinsa. Ano kaya? Sabi nga ni, weather lang yan. Sabi ni Ka Ernie Baron. Nga bangon niya na yaong ka dyan sa administrasyon, magpakaugma ka na. Kapag abot ki panahon, pagday ka na dyan sa posisyon mo, kahira ka. Kundi sabi kang barkada ko, pag ika ngaya tinawan kanin mandato, kang sa imong mga kababayan, do your very, very best. Do your very, very best. Kasi minsan lang iyan na pagkakataon na iyan na itinao sa imo. Pero kung kang time na tinawan ka kipagkakataon, sige mo man sa ng travel, sige mo man sa ng rabas-rabas, dahil mo man inutob sa imong promisa, sa imong mga kababayan, inda kon makautro ka pa. Arag po kaya ng politika. Kaya pag tinawang ka kikumpiyansa kan sa imong mga kababayan, please, dahil mo pagsayangon. Gawin mo ang pinaka-best, the best, pinaka-very best na sa imong makakaya. Tapag ginibo mo yan, pwede ka pang makaotro. Pero kung dai mo ginibo sa promisa mo, tapos ngunyang ka sana nagpupulok-pulok, tamili ma-eleksyon na naman. Goodbye ka na dyan! Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sarumbang Serbisyo asin reparo. sa higdaan, nakadangog ako, hinuninin sa rumdamdam, sa luba ko, katurugan, makukundi si mong boses, iyo pala. Oy, mga tugang 5 minutos bago tabi magalas 9. So, digdita naman po na tami Boss Tope para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong Miyerkules 26 kang Hunyo taon 2024. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro nila doon. Kasabay ta dyan ng mga kasuway ta, kanong kasuway? Mga katuwang ta sa programa. Siyempre kay Madam Maylin sa MBY Dormitory, salamat. Kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursi kang Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Chica Posbilo kang Malinaw, and si ABC President Cap Art Abila. Si Boss Bob dyan sa Kapos Bilo Lotto Outlet. Thank you. Tanda nindo ha, so mga nakalingaw tabi sa piyesta, dahil nindo inibitaran si Tupi. Pag piyesta sa Matagbak, malilingawan man ka mo ni Tupi. No. Param na po muna sa indong lingkod. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Sa aga naman kita magaribanan 7 to 9. Nagdi po sa satuyang programa Serbisyo asin Reparo. Adios amigos, domo arigato. Bye-bye. Ingat po kita ka boss. Sa simulaw na hiling ko maliwanag. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo asin Reparo. Bicol Net TV. Diploma
Operasyo Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.